Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Тамайы-фырты номыл уынджы фарастфатерон хӕдзар фӕсӕмбисӕхсӕв арты уацары бахауд. Цыппар адӕймаджы фервӕзын кодтой фыдбылызӕй. Хӕдзары пилон цӕмӕн скалд, уый раиртасыныл ныр кусынц. Лавинӕтӕ цы рцыдысты, уый ӕхсӕрдӕсӕй фылдӕр сты. 10 мин кубӕй фылдӕр раздзирмӕ нӕхъӕнӕй нӕ банымадтам, фӕлӕ уымӕй фылдӕр уыдзӕни. Хохы фахс ӕнӕнхъӕлӕджы сармадзанӕй куы ахъыдзы кӕнай, уӕд уый дӕр аккаг дзуапп дӕтты. Ирвӕзынгӕнджытӕ бавнӕлдтой миты зӕйтӕ барӕй уадзынмӕ, кӕд искуы фӕндаг дӕр байгом уаид. Спартак Дзӕуджыхъӕуы райдыдта тренировкӕ кӕнын йӕ ног тренер Гогниты Спартакимӕ. Цӕмӕ бӕллынц ӕмӕ дарддӕр куыд архайдзысты, уый базонынмӕ банхъӕлмӕ кӕсут. Дысон Дзӕуджыхъӕуы Тамайы-фырты номыл уынджы ссыгъд фарастфатерон хӕдзар. Адӕмӕй дзы хъыгдард ничи баййӕфта. Ӕвӕстиатӕй чи рбахӕццӕ, уыцы зынгхуыссынгӕнджытӕ арты къӕлӕтӕй фервӕзын кодтой цыппар адӕймаджы. Зынгсирвӕзт дыууын минутмӕ ахуыссын кодтой. Цӕй аххосӕй ӕрцыд, уый нӕма сбӕрӕг. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Газеты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ хуыссӕг уыцы хсӕв фӕлыгъд. Ӕхсӕвы дыууӕ сахаты куы уыд, уӕд сыгъды тӕфӕй хӕрдмӕ фӕхауд. Цалдӕр минуты рацыд, ӕмӕ йӕ йӕ сыхӕгты удаист хъӕртӕ судзӕм, зӕгъгӕ, йӕ къӕхтыл алӕууын кодтой. Сылгоймаг уайтагъд йӕ бинонты рамбырд кодта ӕмӕ ӕддӕмӕ разгъордтой. Мы с мамой лежали внутри. Мӕ мадимӕ уаты уыдыстӕм. Махӕй уӕлдай ма хӕдзары уыдысты мӕ дыууӕ фырты ӕмӕ мӕ хицау. Мӕ мадӕн ӕрӕджы операци скодтой. Ӕз фынӕй нӕ кодтон, интернеты цыдӕртӕ агуырдтон. Мӕ фындзыл ауад ӕнахуыр тӕф. Мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, рухс ӕмӕ газы прибортӕ куы ахуыссын кодтон, уӕд ма уый та циу, зӕгъгӕ. Фӕгӕпп кодтон, ӕмӕ тӕф кӕцӕй цӕуы, уый агурын райдыдтон. Ницы ссардтон. Рудзынгмӕ бауадтӕн, кӕсын ӕмӕ пиллон арты ӕвзӕгтӕ ауыдтон. Дӕс минутмӕ зынгсирвӕзты бынатмӕ ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты службӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы къордтӕ. Ссыгъдис фарастфатерон хӕдзар. Ӕвӕстиатӕй чи рбатындзыдта, уыцы зынгхуыссынгӕнджытӕ арты къӕлӕтӕй фервӕзын кодтой цыппар адӕймаджы. Уӕдмӕ зынг апарахат 70 квадратон метры фӕзуатыл. Ахуыссын ӕй кодтой райсомы фондз сахатыл. Арт асхъиудта сыхаг хӕдзӕрттӕм дӕр. Весь дом пострадал, кухня полностью вся сгорела. Хӕдзар ӕнӕхъӕнӕй хъыгдард баййӕфта, хӕрӕндон ныккалд. Ныфс мӕ уыд, кӕй йӕ ахуыссын кӕндзысты ӕмӕ мах ницы хъыгдард баййафдзыстӕм, фӕлӕ ирвӕзынгӕнджытӕн тынг зын кусӕн уыд. Нӕ бацӕуӕнтӕ къуындӕг сты, быруйы тыххӕй зынгхуыссынгӕнӕн машинӕйӕн ӕрбацӕуӕн нӕ уыд. Кӕм хӕдзары сӕрты ӕрбахызтысты, кӕм та дондзӕуӕн дыс къахвӕндӕгтыл айтыгътой, афтӕмӕйты тухитӕ кодтой. Крыша вся сгорела, затопила. Хӕдзары сӕр ӕнӕхъӕнӕй ссыгъд, къултӕ ӕмӕ пъолтӕ ныххуылыдз сты. Нӕ уавӕр тынг ӕвзӕр у. Адӕм сагъдау аззадысты. Алкӕмӕн дӕр нӕ дохтыртӕ ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс бакодтой. Тагъд ӕххуысы къарет цалдӕр хатты ӕрбацыд нӕ кӕртмӕ. Адӕм сӕхимӕ тӕхты нӕма ӕрцӕудзысты. Зынгсирвӕзт цӕй аххосӕй ӕрцыд, уый нырма бӕрӕг нӕма у. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ дӕс боны мгъуыдмӕ сбӕрӕг кӕндзысты. Хъыгдард кӕй хӕдзӕрттӕ баййӕфтой, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд рухсдӕттӕн системӕйы цауддзинады тыххӕй. Адӕм сӕ хӕдзӕрттӕ сыгъдӕг кӕнынц, сыхӕгтӕ ӕмӕ зонгӕтӕ дӕр сын ӕххуыс кӕнынц. Хъулаты Юрий, Гаглойты Габриэла, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тыхджын митуард баурӕдта хӕдтулгӕты змӕлд Цӕгат Ирыстоны. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та йӕ арӕнтӕм ӕввахс. Машинӕтӕн ацӕуӕн нал уыд Транскам ӕмӕ Арвыкомы фӕндагыл. Абон боныхъӕд уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты ӕмӕ сӕрмагонд службӕтӕ бавнӕлдтой хохы фахсмӕ ӕмӕ фӕндагыл митӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ. Зӕйтӕ барӕй кӕм рацӕуын кодтой, уым бӕлвырд балӕууыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Внимание! Выстрел! Зӕй рацӕуынӕй тӕссаг куы вӕййы, уӕд фӕндаг ӕвӕстиатӕй ӕрӕхгӕнынц, хатгай зӕй барӕй дӕр расайынц, спайда кӕнынц сӕрмагонд сармадзантӕй. Уыдон ӕхсынц газӕй уӕлдӕфимӕ хӕццӕйӕ, суайы миты рагъыл ӕмӕ зӕй ракӕлы. Ныр дӕр та ахӕм мадзӕлттӕ аразын бахъуыд Транскамыл. Фӕндагмӕ цы зӕйтӕ ӕркалд, уый митыфснайӕн хӕдтулгӕтӕ асыгъдӕг кӕнынц. Бынаты кусы Росавтодоры уӕззау техникӕйы дӕс иуӕджы. Ам ӕрмӕст лӕууын дӕр цардӕн тӕссаг у, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, фӕндаг хъӕуы ссыгъдӕг кӕнын. Абоны онг сӕхи гъдауӕй ӕрцыд ӕрцыдысты 18 зӕйы. Техникӕ дзы бирӕ и. Адӕм ам кусынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Цыппар погрузчикы дзы ис, ӕртӕ КДМ-ы, грейдер. Ацы куысты мидӕг уыдон сты фаг. Кусгӕ кӕнынц, фӕлӕ махмӕ гӕсгӕ Ерма ӕмӕ гидромет уыдон дӕр хсынц, цӕмӕй сӕхи ӕгъдауӕй не рцӕуой, фӕлӕ дзы тыххӕй рыппарынц уыцы зӕйтӕ, чи цӕуой. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мӕнӕ кусӕм, абон дӕр кусӕм, райсом дӕр кусдзыстӕм, ӕхсӕв фӕндӕй кӕд фылдӕр нӕ фӕуой, уӕд ӕй райсом хъуамӕ изӕрмӕ байгом кӕнӕм. Цалдӕр бонмӕ ӕдӕппӕтӕй фӕхстӕй ӕрцыд миты 30 000 кубометры. Фыццаг зӕй ӕрцыд ӕвдӕм январы. Транскам дӕр уӕд сӕхгӕдтой. Зӕйты бынмӕ ацы бонты бахауд цалдӕр хӕдтулгӕйы, хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Фӕндаггон службӕтӕ уымӕ кӕсынц лӕмбынӕг. Уӕдӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр иуварс не сты, куыстытӕм сӕхӕдӕг бӕстон кӕсынц. Есть такое понятие единое государственное. Ис рагацау хъусынгӕнӕн ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ иуварсгӕнӕн иумӕйаг паддзахадон системӕ. Управленийы кусджытӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр куы сывзӕры, уӕд фӕархайынц иумӕ, иу фӕткмӕ гӕсгӕ. Адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн алы кусӕг дӕр йӕ хӕс зоны. Чи кӕм хъуамӕ уа, уый сын дзурын нӕ хъӕуы. Куыстыты фылдӕр хай абон ахицӕн кодтой, уый та уымӕн ӕмӕ мит йӕ уарынӕй нырма бон раздӕр изӕрӕй банцад. Службӕтӕ бынаты изӕрдалынгтӕм ныффӕстиат вӕййынц. Холодно, и ночью было 17 градусов. Уазал у, ӕхсӕвы 18 градусмӕ ӕрхауы температурӕ. Зӕйтӕ ахӕм уавӕрты нӕ цӕуынц, зӕгъгӕ, хъуыды макӕй фӕсайӕд. Ӕрдӕгфӕндагыл баззайынц. Сыгъдӕг сӕ кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Адӕмы ӕдасдзинадӕн уый хорз хъомыс у. Хъармӕй уазалмӕ боныхъӕд кӕй раив-баив кӕны, уый дӕр ахады зӕй ӕрцӕуыныл. Райсом дӕр зӕйтӕ къуырдзысты. Изӕрмӕ фӕнд кӕнынц куыстытӕ иууылдӕр фӕуын. Хуссар Ирыстоны рдыгӕй фӕндаг иууылдӕр ссыгъдӕг кодтой. Кӕд та мидзӕгъдӕн нӕ сиса, уӕд 12 январмӕ Транскам байгом кӕндзысты. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт уӕнгтӕ сӕ цӕст ӕрдардтой, фӕндӕгтӕ митӕй цы компанитӕ фӕсыгъдӕг кӕнынц, уыдоны куыстмӕ. Адӕмы ӕдасдзинадӕн ӕххуыс уыдзӕн. Снежный фронт, зӕгъгӕ, хъӕппӕрисы архайджытӕ ахӕм хӕстӕ сӕхимӕ райсынц ӕрвылаз. Акци райдыдта декабры ӕмӕ цӕудзӕн фыццӕгӕм мартъимӕ. Ацы хатт Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ хъӕугӕ рӕстӕг радих кодтой Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕн. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр басгӕрст ма балц кодта ӕмӕ сын дӕттӕм ныхасы бар. Два дня идет такой снег обильный. Дыууӕ боны мит тъыфылӕй уары, фӕлӕ уынгты сыгъдӕгдзинадмӕ йӕ хъус ничи дары. Фӕндӕгтӕ сты тынг бырынцъаг, адӕмӕн тӕссаг у ахауынӕй. Уымӕ гӕсгӕ сӕм хъӕуы базилын. Кӕд сын боныгон рӕстӕг нӕй, уӕд ӕй хъуамӕ ӕхсӕв дӕр сыгъдӕг кӕной. Иу ныхасӕй, нӕ администрацийы куыстӕй разы нӕ дӕн. Мит нал уары, фӕлӕ уӕддӕр горӕты уынгтӕ нӕма ссыгъдӕг кодтой. Къахвӕндӕгтӕ ӕмӕ лӕууӕн бынӕттӕм миты уӕбӕуттӕй бахизӕн кӕй нӕй, уый аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ хъӕстмӕ бацыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм. Цы зӕгъой, уый та сын ис. Адӕм ӕхсӕнадон транспортмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ, миты рагъыл баззайынц. Уый дӕр сабыргай тайы. Ранӕй-рӕтты цъыфхӕццӕ малтӕй азмӕлӕн нӕй. Уыцы хъуыддаг адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ хъӕстмӕ дӕр уымӕн ӕрцыдысты. Кӕмдӕрты боныгон стайы, изӕры та бырынцъаг вӕййы ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм йӕ бон фӕкӕлын у, ахауын дӕр, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы не ппӕты дӕр. Стӕй хӕдтулгӕйыл чи бады, уыдонмӕ дӕр сидӕм, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр уой, кӕсой фӕндагмӕ, уый тыххӕй мӕ боныгон куы стайа, уӕд ӕхсӕв бырынцъаг вӕййы. Ӕмӕ абон федтам Уӕлладжырмӕ фӕндагыл уым цалдӕр раны хӕдтулгӕтӕ кӕрӕдзи ныццавтой, ӕмӕ цӕмӕй уыдон къаддӕр уой, уый тыххӕй техникӕ куыд кусы, уый ма адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр лӕмбынӕгдӕр хъуамӕ уа. Уӕвгӕ канд къахвӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕрлӕууӕн бынӕттыл нӕ цӕуы ныхас. Горӕты ма ис ахӕм уынгтӕ, адӕмы ӕдасдзинад дыууӕйыл кӕм у. Кӕд хи хӕдзӕртты раз мит сӕхӕдӕг ныххафынц, уӕд къахвӕндӕгтӕ ӕмӕ лӕууӕн бынӕттӕм та хъуамӕ сӕ цӕст дарой сӕрмагонд службӕтӕ. Фӕлӕ сыгъдӕг горӕты кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕндӕгтӕ зилынӕн хӕдтулгӕтӕм нӕ фаг кӕны. То есть техники этой тоже не хватает, она работает на износ. На износ. Тротуары вот такие узкие, лестницы, ступеньки понастроили, я не могу проехать. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕныныл хъуамӕ хардз кӕной ӕртӕйӕ ӕхсӕз сахаты онг, къахвӕндӕгтӕ та мит куыд уара, афтӕ. Суткӕ йын куы бахъӕуа, уӕддӕр. Се ппӕт бӕргӕ уыцы домӕнтӕ куы ххӕст кӕниккой, уӕд цы хъӕуы? Кӕд нӕ, уӕд та адӕмӕн сӕ бон у бынӕттон администрацийӕ дзуапп бадомын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм хъаст кӕныны бар дӕр сӕ къухы ис. Хъуысаты Мӕдинӕ, Гӕтӕгаты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны пысылмӕтты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕн уыд сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдта дзы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ӕрбацыдысты ма муниципалон сконды разамонджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис, стӕй республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Ӕмбырд байгом кодта Цӕгат Ирыстоны муфтий Гуӕцӕлты Хадзмурат. Ӕмбырды архайджытӕн равдыстой цыбыр видеоӕрмӕг нӕ республикӕйы пысылмӕтты ӕхсӕнады тыххӕй. Фӕсивӕдӕн аразынц ахуырадон мадзӕлттӕ, лекцитӕ экстремизм ӕмӕ радикалон фӕзындты ныхмӕ тох кӕнынӕн. Уыимӕ ма арӕх расидынц алыхуызон цымыдисаг викторинӕтӕ, дины сӕ зонындзинӕдтӕ цӕмӕй фӕарфдӕр уой, уый тыххӕй. Ӕхсӕнады уӕнгтӕ сӕ цӕст дарынц ӕххуысхъуаг бинонтӕм, арӕх аразынц сыгъдӕгдзинады зиутӕ. Битарты Вячеслав фӕбӕрӕг кодта, фидӕны пысылмӕтты ӕхсӕнад ӕмӕ хицауады ӕмгуыстад фидардӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ кӕй араздзысты. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кодтой, фӕсивӕды мидварны райрӕзтӕн цавӕр хъуыддӕгтӕ саразын хъӕуы, ууыл. Все мы знаем, что в республике проживает очень много национальностей, это 99 национальностей. Зарегистрировано 105 религиозных организаций, 14 конфессий. И, конечно же, я считаю, что это богатство республики. Если мы во взаимопонимании живем и работаем в республике. Но иногда это становится и уязвимостью нашей. Тогда, когда прекращается диалог в обществе, когда начинаются разногласия межнациональные, межконфессиональные, и нам надо все сделать полностью. Согласен с Хаджи Мурат Харумовичем, все вместе нам надо сделать, чтобы этого больше никогда в республике не повторилось, не было никаких межнациональных конфликтов. Январы кӕрон та Дзӕуджыхъӕумӕ цалцӕг кӕнынмӕ сӕрвитдзысты КАМАЗ-ты фыццаг къорд. Араздзысты сӕ бином цехты. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ бином сабыргай ифтонг кӕнынц ног кусӕнгӕрзтӕй, уадзынц дзы рухсдӕттӕн продукци. Ӕмгуыстад кӕнынц тольяттийаг лучимӕ. Фыццаг рухсдӕттӕг прибортӕ сцӕттӕ уыдзысты январы кӕрон, фӕзындзӕн дзы 105 куысты бынаты. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй инвестортӕн хъӕуы сӕ куысты ӕххуыс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕргом аздахын хъӕуы Алагиры радиозаводмӕ дӕр. Куыста дзы 1000 адӕймаджы, ӕмӕ ахӕм завод ныххӕлӕтдзаг уа, уый хорз хъуыддаг нӕу. Республикӕйы разамынд уыцы фарстайыл кусы. Паддзахадон корпораци Ростехимӕ дӕр хъӕуы ӕнӕрлӕугӕ ӕмгуыст кӕнын, фӕнысан кодта Битарты Вячеслав. Стӕй ма рахаста завод Электроцинчы фарстайы фӕдыл кусӕг къорд саразыны хъӕппӕрис дӕр. Йӕ сӕргълӕууӕг уыдзӕн Икъаты Русланбег, йӕ хӕдивӕг та Хайдарбек Бутов. Цӕрӕнбонты ӕххуысмӕ фенхъӕлмӕ кӕс ӕмӕ цӕй тыххӕй? Хуымӕллӕггаг Илья Тваури цы уавӕрты цӕры, уыдонӕй зӕрдӕ бауазал вӕййы. Фенын аккаг сты. Иу агъуысты цӕрынц фондз бинойнаджы. Ӕнӕ хъарм, ӕнӕ дон ӕмӕ бынтон ӕвадатӕй. Уӕдӕ цӕрӕнуат дӕр сӕхи нӕу. Цы сын баххуыс кӕндзӕн ӕмӕ ма йӕм цас ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ныр 30 азы Илья Тваури йӕ бинонтимӕ цӕры зын уавӕрты. Хӕдзары къуымтӕм куы акӕсай, уӕд зӕрдӕ ныккӕрзы. Къултӕ схъуына сты, згъӕлынц. Кӕд цард раджы аивта ӕмӕ алы хӕдзары дӕр ныртӕккӕ дон ӕмӕ ӕрдзон артаг ис, уӕд ацы бинонтӕ уыцы удӕнцойӕ цух сты. Ахӕм уавӕрты гыццыл агъуысты цӕрынц фондзӕй. Фӕлӕ сын тагъд ацы хӕдзар дӕр нал уыдзӕн. Йӕ хицау сӕ домы, цӕмӕй йӕ суӕгъд кӕной. Бинонтӕ Хуссар Ирыстонӕй нӕуӕдзӕм азты ралыгъдысты. Ӕрбынат кодтой Хуымӕллӕджы. Уӕрӕсейы гражданинтыл бинонтӕй банымадтой ӕрмӕст сывӕллӕтты. Ильямӕ йӕхимӕ суанг паспорт дӕр нӕй, афтӕмӕй нӕлгоймаг йӕхи Афганистаны хӕсты ветеран хоны. Туаты чындз дӕн. Мӕ лӕджы бинонтӕ цӕрынц Хуымӕллӕджы, Саманидуры. Мӕ сын нӕ сӕм гази, мӕ хицаумӕ гӕххӕттӕ нӕй. И хотим восстановить паспорт. Мӕнӕн хца нӕ домы, йед кӕны. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нӕ хицауад уымӕй фӕкӕсӕд. Четыре года прожили, потом сюда как-то... Да, через знакомую. Получается, он с двумя сыновьями здесь? Да, с двумя. А как вот сыновья работают или чем они? Не, они тоже инвалиды. Бинонтӕй кусы ӕрмӕст Ильяйы цардӕмбал. Ӕххуыс ма сын кӕны сӕ хистӕр лӕппу. Фӕлӕ нӕ республикӕйы нӕ цӕры. Хистӕр лӕппуйӕ уӕлдай ма сын дыууӕ фырты ис. Уыдон дӕр ӕнӕниз не сты. Сӕ бон кусын нӕу. Инвалиды ӕвдисӕндар райсын сӕ бон нӕу. Ӕхца сын ӕппындӕр ницӕмӕн фаг кӕны. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ бахастой сӕ курдиат, цӕмӕй сын баххуыс кӕна. Данная семья Ацы бинонты уавӕримӕ зонгӕ стӕм. Материалон ӕххуысы тыххӕй нӕм сӕ курдиат балӕвӕрдтой. Фӕнды сӕ сӕ цардыуаг фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕххуысагур Битарты Вячеславмӕ фӕцыдысты, сӕ курдиатмӕ ӕркӕсын бабар кодтой фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕн. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнӕм ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ, цӕмӕй сӕм закъоны бындурыл фӕкӕсӕм. Бынӕттон администрацийы сын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй хъӕуы бюджеты вналӕнтӕ сӕ хӕрзтӕй не сты. Уымӕ гӕсгӕ бинонтӕм сӕ бон фӕкӕсын ницӕмӕй у. Ныртӕккӕ Илья Тваурийӕн йӕ бон медицинон ӕххуыс райсын дӕр нӕу. Ныфс ӕй ис, кӕй йӕм фӕкӕсдзысты, уымӕй. Пелиты Сабинӕ, Тинатин Музашвили, Мӕхъиты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. Шампиньонтӕ чи зайын кӕны, ахӕм цӕгатирыстойнаг куыстуат дыууӕ мӕймӕ сӕмбырд кодта тыллӕг ӕртӕ хатты. Бӕркадджын арсыл скодта. Ис сӕм хъацӕнтӕ цӕттӕ кӕныны цех байгом кӕныны фӕнд дӕр. Амалхъом адӕймӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый зокъоты аргъ фӕндзай сомы фӕкъаддӕр кӕндзӕн. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Кӕд-иу раздӕр ацы куыстуаты зокъоты тыллӕг дыууӕ хатты истой, уӕд сын фарон бӕркадджындӕр рауад. Ӕртӕ хатты сын бантыст сӕ фӕллой сӕмбырд кӕнын. Ӕнцон сын нӕ уыд, бирӕ фарстатӕм хъуыд ӕркӕсын, уӕдӕ сӕ фыдӕбон кӕнын дӕр бирӕ бахъуыд, фӕлӕ сӕ куысты хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадысты. Надо за одно прикосновение собирать гриб. Зокъомӕ иу хаттӕй фылдӕр ӕвналӕн нӕй. Ӕрзил ӕй, сис ӕй дыууӕ ӕнгуылдзӕй ӕмӕ йын йӕ къах ралыг кӕн. Фондз-авд бонмӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ ацы ран фӕзындзӕн тӕппытӕ. Стӕй цас къаддӕр зокъо иу къухӕй иннӕмӕ, иу асыккӕй иннӕмӕ раппар-баппар кӕнай, уыйас хуыздӕр. Куыстуаты разамонӕг Дамбегты Хазбийы ныхӕстӕм гӕсгӕ органикон хъацӕнтӕ зокъоты зӕххӕн ласынц Краснодары крайӕ. Цӕгат Ирыстоны цехы та кусынц цӕттӕ компостимӕ. Куысты хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг вӕййынц 34-ӕм бон. Зӕгъӕм, фыццаг тыллӕг рауад ӕппӕты хъӕздыгдӕр. Сӕмбырд кодтой дыууӕ мӕрдӕг тоннӕйы шампиньонтӕ. Уӕдӕ хъацӕн ӕлхӕнгӕйӕ дӕр хъӕуы бирӕ цӕмӕдӕрты кӕсын. Мӕнӕ ацы грипп кӕмӕй рӕзӕн компост, уый Краснодарский крайы ма ласӕм, фал нӕхуӕдтӕй кӕнӕн. Гъе уой туххӕй цех кӕронмӕ почти что цӕттӕй. Ӕрмӕстдӕр ма си гъӕуй автоматика, компьютерное оборудование, значит, гъӕуй ма си техникӕ балхӕнунмӕ. Ацы ран цӕттӕ кӕндзысты компост. Арӕзтадон куыстытӕн сӕ 90% фесты. Гыццыл цыдӕр кӕнинӕгтӕ ма дзы аззад. Фӕлӕ сӕм хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ нӕй. Цӕмӕй цех скуса, уый тыххӕй хъӕуы 15 милуан сомы. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй амалхъом адӕймагӕн баххуыс кӕнынӕн гӕнӕнтӕ ис. Зӕгъӕм, гранты хуызы. Уыцы фӕрӕзтӕ ист цӕуынц федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй. Плани ба сӕмӕ ес компостный цех искӕнун, кӕци уадзуй дууӕ мин тонни уже еци продукцийӕй ма е фагӕ кӕндзӕй Иристони кадӕр косуй, еци куст ка кӕнуй, е уонӕн цӕмӕй фагӕ кӕна ма еуварси мабал ӕлхӕнонцӕ, фал нӕхе республики ӕлхӕнонцӕ, уой туххӕй. Сӕйрагдӕр у органикон хъацӕнты кондад республикӕйы райрӕзын кӕнын. Уӕд хъуамӕ шампиньонты аргъ дӕр Цӕгат Ирыстоны фӕкъаддӕр уа. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Футболон клуб «Спартак» Дзӕуджыхъӕуы футболисттӕ абон рацыдысты фыццаг тренировкӕмӕ сӕ ног разамонӕг Гогниты Спартакимӕ. Цалдӕр боны кӕндзысты алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ, стӕй уӕд райдайдзысты пуртиимӕ хъазын. Ныртӕккӕ командӕйы ис 30 адӕймагӕй фылдӕр. Иумӕйаг тренировкӕты фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзысты командӕйы сконд. Футболон клуб «Спартак» Дзӕуджыхъӕу турнирон хыгъды у дыууадӕсӕм. Ерыстӕ райдайдзысты 16 мартъийы. Фыццаг фембӕлд уыдзӕн Новокубанскы командӕимӕ. Дыууӕ мӕйы улӕфыдыстӕм, кӕрӕдзи дӕр ма ӕрымысыдыстӕм. Ныр сабыргай архайын райдыдтам. Январы кӕронмӕ уыдзыстӕм ам, стӕй ацӕудзыстӕм Кисловодскмӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.